あ、ケイちゃん、こんばんは。バンザ、ハロー。Welcome to my live stream. Thank you. どうも、出てて。あ、ラビー、ハロー、こんばんは。ラビさん、グッドイブニング、ラビー、グッドイブニング。ラビー、I was going to tell you the story of Kaguya 姫, but I changed my cell phone, so the old one, old battery of the old one was run out, so I can't find the home page. Sorry, I have I might not be able to read Kaguya 姫. I'm so sorry. I can't find the page in English. So sorry. どこへ行きましたか？エブグリーンさん、グッドイブニングです。ノーストーリー。ごめんなさい。ないねん。誰か知ってる？かぐや姫が英語で書かれたところ。読めるようになったところ。ないかな。なんかあるかな。竹取り、イベンチュアリー。It was impossible task. あった！ I found it! ここから行こうかな。Okay, that's good, that's good. I found it. 焦った！ 今日は何するの？今日はね、日本語。日本語レッスンだよ。ゲンさん、エヴァさん、グッドイブニング。I'm Ken, nice to meet you. Love, yay! Yay! あかわさん、グッドイブニング。Ms. Minnie, ありがとうございます。かわさん、今日もお疲れ様です。いろいろと修理しまくってんですね。でも家の中が綺麗になっていいと思います。エヴァさん、かわちさん、グッドイブニング。皆さん集まってね、レッスン始まったらちょっとコメントの方、ご挨拶ね、飛ばさせていただきます。すみません。During, skip your, greeting chat. So sorry. エヴァグリーンさん、ファッキーさんのライブに貞子が出てるのでよろしくです。誰？ わかんない。ゲンさん、川内さん、こんばんは。ウリンさん、見てください。いや、見れないって、今。今見れない。これから日本語レッスンをするので、今見れないです。詰まったかな。これからちょっと、レッスンに入りますから、わかった。時間あったらね、ごめん。ちょっと今日これからまた終わったら、仕事が待ってるんで、いけるかどうかわかりませんけど。また、ハッキーさんとこね、朝ライブ行って、その、サナコって誰よ？ なんだっけ、なんとかっていう、ホラー映画のサナコ。Hello, everyone. Love you. Thank you very much for greeting. Thank you. Love you さん、皆さん、こんばんは。ごきげんよう。ということですね。はい。では、Okay, let's start. Today's new word. Today's new word. バさんが、ハローグリーン。ヘローエブリワン。ですね。あ、トキさん、こんばんは。トキさん、いらっしゃい。見えますかね？ Can you see that？ 今日のニューワード。Today's new word. Okay. Are you ready? いきます。This is カタカナ。This is カタカナ。tax
クシー。In Japanese, タクシー。In English, タクシー。タクシー。In Japanese, タクシー。はい、たけさん、はい、ラビー。ありがとうございます。はい、next one is, 家族。Yes, ラビー。タクシー。Yes.、this is the, the sound is, 何あの、long she. タクシー。タクシー。Okay. そして、next one. 家族。Yes. 家族。Family. Family. 家族。Oh, yes. That's right. Now we タクシー。はい。This is the...the sightseeing spot, a sightseeing spot, the name of the place, Nara. You can see a many deer and a big Buddha. Nara. Yes, that's right.Nara. And a similar one and very famous place, Kyoto and Nara. When you come to a Kansai area, you can visit Nara and Kyoto. Okay, and the next one. This is birthday.誕生日。birthday ですね。birthday。誕生日。yes, 誕生日。yes, that's right, 誕生日。When is your birthday? あなたの誕生日。And next one. This is 地下鉄。地下鉄。This is subway. This is subway. 地下鉄。うん。サブウェイね。サブウェイね。そうそう。地下鉄。Yes, that's right. 地下鉄。あ、こんばんは。いらっしゃい。なんて読みすればいいでしょうか。柳くん推し柳くん推し。こんばんは。いらっしゃいませ。ありがとうございます。今日はラビーさんに日本語を教える日になっております。日本の皆さんは、サポートしていただいております。よろしくお願いいたします。地下鉄ですね。で、りょうまさんもね、柳さん、こんばんは。デルタンさん？今日デルタンさんなの？本当は、ジャビルですか？迷わす。はい、地下鉄。地下鉄、サブウェイね。で、the last one is, 自転車。自転車。Yes, 自転車。bicycle or bike. 自転車。Yes, 自転車。はい。
That's all. Okay. だ大丈夫? Are you ready? Okay. Are you okay? ハトさん、こんばんは。いらっしゃい。タクシー。それから、家族。そして、なら。それから、誕生日。それから、地下鉄。and 自転車。自転車。Yes? Okay?Okay, now today's lesson is 行く、来る、帰る。This is a little different from English expression. Okay, now first 行く、行きます、行きます。Go. Go means, this is me. This is the point, I am here. Over there. Over there. 私は行きます。ラビさん、行く、来る、帰る。Yes, そうです、そうです。Yes, that's right, that's right. 行きます、go. Yes. 大阪語。大阪語。行きます。Yes, I go, go. And 行きません。Are you okay? My video is looking.Yes, 行きません。Yes, that's right. And this is past tense. 行きました。行きました。I went. I went. And this is past tense. Negative. Negative past tense. I didn't go.行きませんでした。行きません。行きました。Yes, that's right. 行きました。This is the verb changing about go. 行きます。行く。行きません。行きました。行きませんでした。私は図書館へ行きます。私は図書館へ行きます。私は図書館へ行きません。私は図書館に行きません。Good and hello. Welcome to my live stream. Today's lesson is Japanese lesson. If possible, please join us. 私は図書館に行きました。私行きました。Go to the library. 私は図書館に行きませんでした。私は図書館に行きませんでした。I didn't go to the library. Okay. 行く。This is 行く。に meaning to. Direction. I go to the library. 私は図書館に行きました。Direction.Okay. And next, います。come.
himasu. This is me. And close to some building or home or somewhere. Himasu. Come. I come.から来ません。This is negative. 来ません。Oh yes. ありがとう。来ます。来ません。うん。ありがとう。This is the past tense. 来ました。来ました。I came. I came. 来ません。Yes. Yes. Yes.That's right. And this is 来ました. I came. 来ました. And this is 来ませんでした. Negative past tense. 来ませんでした. I didn't come. I didn't come. This is 来る. Come. The, changeable. 何? Changing the words. 来ます. 来ません. 来ました.来ませんでした。来ました。来ませんでした。Okay. And the last one is 帰る。帰る。This is me. This is me. And go to somewhere. And from the somewhere,to the home, to home. Go back or come back or、go home or come home. 帰ります。帰ります。This is、普通のね、usually. Ordinary verb. 帰ります。I come home. I come home.This is negative. 帰りません。帰りません。Are you with me? Are you okay? あ、小嫁猫さん、こんばんは。いらっしゃい。今日は go と come と come home。この辺やってます。That'd be go and come back home. Yes, yes, yes. That'd be 帰ります。Yes, that's right. あくりちゃん、こんばんは。いらっしゃい。Good evening, everyone. Good evening. Thank you very much. くりちゃん、いらっしゃい。今日は行く、go. それから来る、come. それから帰る。まあ、家に帰るとかね。come home or go home.やってます。よかったら見てってください。帰ります。And this is negative. 帰りません。帰りません。ちょっと見にくいね。帰りません。ね、難しい？難しい？帰ります。それから、This is the past tense. 帰りました。I came home. I came home.やつさん、こんばんは。いらっしゃい。やつさん、いらっしゃいませ。はい、くに。くにさん、こんにちは。And this is the past tense, a negative. Didn't come home. あ、とっきゅうさん、いらっしゃい。エヴァグリーンさん、こんばんは。とっきゅうさん、やつさん、こんばんは。エヴァグリーンさん、とっきゅうさん、こんばんは。Go somewhere and from the somewhere.To the home. Come home or go home. Okay, and、I'll tell you the difference、from between Japanese and English. We say the main character is me. I go and I come.For example, in English,
I will come to you. I will come to you. In English, you use come. But in Japan, in Japanese, we go. We say go, 行きます。私はあなたのところに、ところ、the place。あなたのところに行きます。I go. But English is you is the main, you is the main existence, right? Japanese, for in Japanese, me is the main existence. I go. But in English, I come to your place.So in English, your place, you are looking at me. You are waiting for me. So I come to you in English. But in Japanese, I go. I go. We don't say, I come. 私は来ます。No, I don't say. We don't say.私は来ます。No, I go to your place. In Japanese, I go to your place. This is the big difference, from Japanese and English. Love, you understand? This is a complicated. I hope you got it. キモさん、やっちゅうさん、こんばんは。アイバーさん、こんばんは。アイバーさん、わからない。日本語はさ、私はあなたの家に行きますって言うでしょ。私はあんたのところに行きます。でも英語は行きますをで語を使わないんです。私はあなたの家に行きますって言いたいときは I come to your place と言います。I come to your place。つまりあなたが中心の目線になってるわけです。だからあなたの目線で私があなたのところにやってくるというイメージ言います。だから、go と come は、英語と日本語では反対の意味になります。go and come are the opposite meaning of, between Japanese and English. Understand? Okay, okay, thank you very much. 日本に行きます。Yes, that's right, Lovey. Yes, that's right. Perfect, perfect. In English,Lovey is coming, right? You are coming to my house or Nihon, Japan. But in Japanese, 私は日本に行きます。私は日本に行きます。The perfect one. Okay, love is perfect. Good. Well done. Yes, that's right.プリンちゃん、リョコさん、ヤツさん、こんばんは。あ、わかってくれてよかった。That's a relief. I'm very good. I'm very glad you got it. I got it. Thank you very much. Okay, the next, これ、大丈夫? Are you okay? Are you okay? Did you take a screenshot? Right? Okay? ラビさん、ありがとうございます。You're welcome, it's my pleasure. That's okay. バグリーンさん、イタリアに行きます。行くの?イタリア。イタリアに行く。頑張れー。ミニママ、何?どないしたん?どないしたんや。Okay, look at the whiteboard. Look at the whiteboard. Okay, よいしょ。Hey, okay. ミニーママになってんで。ミニーママ。Okay. エマさん、大丈夫ですか? Yes. Okay. Today, I wrote in Japanese in hiragana. Are you okay? Are you okay? Okay, let's go.Okay, let's go. I will read this sentence first. I will read these sentences first. Okay. 私は今日
also the direction ni or he. He is the similar to bound for, bound for. He. But ni is at or in. This is he is a for. 京都へ. But he, we write he, but we pronounce え. 私は京都へ行きます. So you can remember the direction word え or へ or に. Okay, this is the direction 女子 in Japanese 女子. 私は京都へ京都へ行きます。あ、加藤さんいらっしゃい。トイポさん、みんさん、おこんばんは。おこんばんは。いらっしゃい。ありがとうございます。なおとさっきまでプルプルだった。あ、ごめんごめん。私は京都へ行きます。そうそうそう。This is pronunciation え。But you can write in Japanese, you should write へ. This is へ. This isn't complicated in Japanese, but 私は京都へ行きます。You should write in Japanese. You can write like this. But you pronounce Japanese.私は京都へ行きます。丸。Okay. はい。へ。Yes. トキューさん、クニーさん、こんばんは。Good lovey, good lovey. ありがとう。富永さん、I got to Kyoto. I go to Kyoto. いいですね。京都へ行きます。そうそうそう、英語で言うとね、I go to Kyoto。そうそうそう。トキューモさん、トキューさん、カツオさん、こんばんは。カツオさん、ヒルマン、こんばんは。ナビさん、はい、カツオ。Thanks。カツオさん、Hello, lovey。あ、所長さん、久しぶりでお元気でしたか。カツオさん、I'm Japanese rider。所長さん、ごめん。最近ちょっとチャンネル行けてなくて申し訳ない。カツオさんも本当に行ってないや。ごめん。申し訳ない。明日ちょっと皆さんとこ行きます。すみません。バイブリーさん、みんな、グッドイブニング。これ皆さん、I go home by taxi. すげー。タコさん、バグリーさん、こんばんは。タケさん、兄さん、電話が来ましたので、はいはい、大丈夫ですよ。ありがとうございます。プリちゃん、所長さん、こんばんは。所長さん、クニさん、グッドイブニング。ありがとうございます。皆さん、ご挨拶ありがとうございます。Okay, I go to Kyoto. I go to Kyoto.私は京都へ行きます。Okay. The next one, I will read first. 私は、タクシーで、This is by, the 手段、何手段、reason, use it, タクシーで、by taxi, で。うちへ。うち is the home. うち it means home. うちへ。帰ります。私はタクシーで。うちへ。帰ります。I go home.Go home by taxi. I go home by taxi. Okay, I hope you got it. どうラビ、私は家へ帰ります。Yes, yes, perfect. Well done.
私は京都へ行きます。うん、ありがとう、カツオさん。そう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 。Yes, thank you very much. あ、ペルシアさん、こんばんは。いらっしゃいませ。今日は日本語レッスンでした。クリちゃん、イゴ。アイゴ。あのね、クリちゃん、これね、アイとゴーの間に、ちょっと半角スペース開けようか。そうすると、アイっていうのと、ゴーっていうのが別々になっちゃう。これで英語ね、一個ずつ単語、ちょっと半角スペース入れて、話して書こうか。I go. いいでしょうか？あとさん、私はタクシーでうちへ帰ります。うん、あとさんありがとう。あとさん、ベルシャンさんこんばんは。山さん、日本語で言うと私は京都へ行きます。そうです。そうです。まさにその後、日本語でやってます。あとさん、ベルシャンさんこんばんは。ありがとうございます。Okay, the third sentence I will read first. Okay? 私は、家族と。This is to means with. So, 家族と means with my family. 家族と。日本に、this is に, the direction at or in, a very specific place. 日本に来ました, came, okay? I came to Japan with my family. I cameTo Japan with my family. We don't say my, 私の. You can put my, 私の. But usually we don't say 私の家族 because 家族 means my family. 家族. So 私は家族と日本に来ました。どこまで難しいあのね、くにちゃん、I と Go をちょっとね、スペース入れようか。スペース入れたら、I go、私は行きますっていう文ができちゃいますからね。皆さん、ご挨拶ありがとうございました。ごめんね、飛ばさせていただきます。ごめんなさい。イングリッシュ書き方わからないから。あ、イングリッシュはね、エバーグリーンって書いてあるように、これ、ほら、真ん中。エヴァーさんとグリーンさんの間に半角スペースが空いてるでしょ？こういう、こんな感じで、ちょっと開けてくれたらいいんですね。くりちゃん、難しないさ。難しないさ、なんなのか、なんとかないさってあるやんな。ベルシアさん、皆さんこんばんは。ご挨拶ちょっとごめんね、飛ばさせてね。ラビさん、私は家族来ました。Yes, yes, yes, yes. Well done, well done. Good, good, good. くりちゃん、ベルシアさんこんばんは。加藤さん、I came to Japan with my family. ファミリーマート？いや、ちょっと待って、加藤さん、これ、I came の前のさ、M いらんで。M いらんで。I came to Japan with my family. なんだ。加藤 is joking. Family Mart is a convenience store's name.ファミリーマンズ。アトネオン、こんばんは。いらっしゃい。はい、ラビー。エヴァグリーンさん。トネオン、グッドボイブネン。トネオンさん、こんばんは。ラビさん、はい、トネオン。トネオン、ペルシアさん、こんばんは。カトさん、こんばんは。エヴァ、ミニママ、呼んで。呼んだよ。エヴァさんとグリーンさんの間に半角スペースが空いてる話をしてたんです。カトさん、グリーンちゃん、こんばんは。皆さんご挨拶ありがとうございます。くりちゃん、学生時代思い出して勉強しています。いいです。うんうん。昨日ね、昨日誰だったかな？昨日、りゅうさん。昨日、りゅうさんにも話をしたんだけれど、ここ一応日本語レッスンなんだけれど、英語のね、簡単な英語の基本なんかも一緒に出てくるので、わかんないことあったら聞いてください。ね、一緒に説明しますのでね。
聞いてくださいね。だから、クリちゃん遠慮しないで聞いてください。多分、今更とかって、そんなことは絶対思いませんから。昨日はね、リュウさんに言ってたんやけれど、何回でも、忘れたら何回でも、説明しますからね。忘れたって言ってください。ペルチアンさんもありがとうございます。ご挨拶ありがとうございます。小峰子さん、I came to Japan with my family. 小峰子さんまず、そうそう。小峰子さんパーフェクトですね。こんな感じですね。佐藤さん、ちょっとね、状態。花火さん笑ってるから、通じたみたいですね、加藤さんね。ありがとうございます。クイちゃんとお姉さん、こんばんは。アドさん、確かに私の名前にも半角スペースがある。そうでしょう ?DJ Hattles Radio。それから、ショーの、その間に半角スペースありますよね。そうそうそう。小栗さん、アカウント変更するとそういう風になってしまう。あー、なるほどね。英語消したけど。英語消したんかい。クニちゃん聞いてますよ。ありがとうございます。タネさん、クニさん、こんばんはですね。ありがとうございます。OK, じゃあ、next one いきますよ。明日、OK, are you ready?OK,、okay. 明日 is tomorrow, right? 明日、はい、どこへ、this is どこへ、どこへ。行きますか? This is the question. This is question か。明日、どこへ行きますか? Okay, tomorrow. Oh, no. Where are you going to? Are you going tomorrow? Where are you going tomorrow?In English, we should put, always subject you or I or he or she. But Japanese, we don't use subject always. We don't always use, this is 明日. This is あなたは?ね、ordinary あなたは you can put あなたは alright but 明日あなたはどこへ行きますか but 明日どこへ行きますか in no more Japanese 明日どこへ行きますか、ここまで行ったかな?選び、明日どこへ行きますか?あ、oh, yes, yes, where are you going tomorrow? Yes, that's right. ラビ、that's right. Where did you go on? カチョちゃん、カチョちゃん、これツボローとね、時間がずれてる。時間ずれてる、カチョさん。これディズ使ってるか過去形だよね。でも過去形で書いてるのに明日って言ってるからちょっと時間ずれてるじゃん。まずね、加藤さん、Where did you go yesterday? とか、Where did you go last Sunday? とか、後ろに過去に関わる副詞を入れようかな。Tomorrow だとね、Are you going? っていう風に、ほら、未来の形になりますよね。未来の形とかあったら。エヴァグリーンさん、数字消したけど、うん、そう、なくなってる。数字よくわからん。あ、グレイさん、こんばんは。いらっしゃい。ありがとうございます。今日は日本語レッスンと一緒に、英語の基本、基礎をやっております。わかんないことあったら、また聞いてくださいね。ベルシアンさん、グレイさん、こんばんは。エヴァさん、ベルシアンさん、こんばんは。カツオさん、トゥモローだった。そうですね、トゥモローだったですよ。ハトさん、Where will you go tomorrow? は文法的に間違いになりますか?いや、大丈夫ですよ。はっきりとした、計画が決まっている場合は、Where are you going to? っていうふうに使ったりしますが、まだ、計画的にはっきりと決まってなくて、でも明日の計画なんかありそうな場合は、Will で、これでいいと思いますね。まあ、大概明日のことやから、Are you going to? の方がぴったりくるかな、なんて気はしますけどね。
サムさんこんばんは。サンタさんこんばんは。日本語勉強させていただきます。いや。徘徊してくる社会。はい、わかりました。いってらっしゃい。加藤さん、そっか。そうですね。グレイさん、英語の勉強ですか？英語の勉強じゃなくて、基本、これは今日は日本語のレッスンなんです。ここに来てらっしゃるラビさん、インドの方なんですけれど、ラビさんが日本語を本格的に勉強したいということで、毎週土曜日7時半から日本語レッスンをしておりました。で、それとついでに、簡単な、英語の基本なんかも一緒に出てきますので、もしね、思い出したいなーっていう人は、方はいらしてください。よかったら一緒に雑談してみてください。ありがとうございます。エヴァさん、はい、わかった。エヴァさん、ありがとう。プリタン、グレさん、こんばんは。カトさん、Where do you tomorrow もいいのけ？あ、それでもいいけど、Where do you go にしようか。Where do you go tomorrow？ 現在形になると、結構習慣的な意味が入ってきてるので、ちょっとイメージが合わないのかもしれませんね。なんか、where are you going? やな、where are you going? がいいかな。where do you go? でも全然、文法的には間違いではないですね。やってたら来ます。わかりました。あとさん、なるほど、ありがとうございます。ありがとうございます。yesterday! そうですね。あ、小坂さんいらっしゃい。昼間はどうもありがとうございました。エイクさんこんばんは。よろしくお願いします。ありがとうございます。エヴァさん、トゥメイ、小坂さん見かけたらいらっしゃいた。タビさん、はい、小坂さん。カトさん、Where are you going? そうですね。Where are you going tomorrow? この方が、しっくりきますね。言葉としてね。カトさん、はい、ラビさん。カトさん、小坂さん、こんばんは。皆さん、ご挨拶ありがとうございます。クリちゃん、小坂さん、こんばんは。タミさん、ハロー、サンタ。グレイさん、トイプードルさん、こんばんは。トイプードルさん、こんばんは。あれ？トイプードルさん、トルテちゃん、あ、じゃあ、エイトさんね。エイトさん、はい、こんばんは。グレイさん、小坂さん、クリちゃん、こんばんは。皆さん、ご挨拶ありがとうございます。あ、エイトさん、まだ仕事中ですか？わかりました。ありがとうございます。お仕事頑張ってくださいね。ありがとうございます。グレイさん、日本語難しい。日本語確かに難しい。うん、ペルシャさん、スレキラさん、こんばんは。サタさん、ラビーさん、Do you live in Japan? No. ラビーさんは、インド。どこやったか。インドにお住まいです。それから、加藤さん、サタンさん、小坂さん、グレイさん、スレキラさん、こんばんは。小坂さん、Oh, lovely, good evening, how are you? カサカさん、ありがとうございます。ペルシアンさん、先生ポッチしました。ありがとうございます。嬉しいです。佐藤さん、加藤さん、こんばんは。エヴァさん、皆さん、See you. ありがとうね、エヴァさんね。クニちゃん、スレヒルさん、こんばんは。ペルシアンさん、佐藤さん、こんばんは。加藤さん、ラビさんが、ラビさんはインドネシア在住らしいよ。ん？ラビさんがそう言ってた？インドって聞いたよ。インディアって言ってたよ。ラビ、do you live in India or Indonesia? No, in India, right? サータンさん、ペルシアさん、こんばんは。ラビ、I live in India, サータン。Yes, yes, そうだね。インドですね、インディア。ありがとう。ラビ、thank you. グレイさん、磯野さん、こんばんは。加藤さん、やっぱインドみたいですね。うんうん、インドですね。ラビ、I'm very well, 小坂さん、thank you. How are you today?インドって言ってましたよね。そうそうそう。ラビさん、Oh cool, I love Indian curry. 出た、ラビさんはね、ベジタリアン。ベジタリアン。で、いつもお野菜が入ったね、お野菜がいっぱい入ったカレーを食べたりとか。で、白いご飯が好きなんだって言ってたね。ラビ、you are rice. You like,、you love rice and curry, right? で、小坂さん、ハトさん。クニちゃん、グレイさん、ペルシアさん、カツオさん、こんばんは。ペルシアさん、エヴァグリーさん、グッバイ。Me too! カツオさん、みーちゃん、私も白いご飯好き。I love the rice. I love rice. サタンさん、When I was in New Zealand, I worked with Indian chefs in the restaurant. Oh, really? That's good!
ラビさん、タイムスタート。私も、ラビさんね、ラビさんすごい日本語上達したんだよ。Love is Japanese is going up and up and up. Good, Lovey, that's great, that's great. そうそう、サータンさんね、Thanks, nice, that's nice, サータン。そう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 。ラビさんね、サータンさん、またね、ラビさんとお友達になってください。ラビさんとってもね、素敵な女性です。なので、皆さんもよかったら、ラビさんとね、お友達になって、メールでやりとりとか、コメントのやりとりをするだけでも、彼女の日本語のレッスンにもなるし、皆さんの英語のレッスンにもなるからね。皆さんお友達になってね、ラビ、please make your friends here. Here, my friends. Okay? ラビさん、oh, that's great, that's great.Okay, じゃあ、I will continue, I will continue. 明日どこへ行きますか? Okay, the answer is, 奈良へ行きます。奈良へ行きます。I'm going to 奈良。I'm going to 奈良。奈良へ行きます。Okay, 奈良へ行きます。Oh, thanks to you, Sanze. You're welcome. That's true. That's true. Your Japanese is perfect. It's amazing. It's amazing. So I'm proud of you. I'm very proud of you. Kazuo is also joking. Rice to meet you.、Mm, that's good. That's good. Gray さん何か書いてるよ。これ読めない。カツオ笑。笑っていうのをね、ラビさんがこの間覚えたんですよ。カッコ笑。漢字でね。それで、カツオさんのジョークが通じたみたいで、カツオ笑って書いてる。ラビ。ラビ、you are so cute. ともこさん、ともこさんいらっしゃい、こんばんは。ラビさん、奈良へ行きます。Yes, that's right. 奈良へ行きます。加藤さん、ともこさん、こんばんは。加藤さん、ともこさん、こんばんは。加藤さん、私は奈良へ行きます。はい、加藤さん、フォローありがとうございます。ともこさん、こんばんは。ありがとうございます。加藤さん、加藤さん、面白い。面白いでしょう。たまにこういうツッコミが入ると面白いですね。一瞬、とかって、目失いますけど。くいちゃん、たまもさん、こんばんは。かつおさん、あざまーす。あざまして、あざまして。またこれ、説明せなきゃいけないかとか。たまもさん、そのさま、こんばんは。ありがとうございます。皆さん、ご挨拶ありがとうございます。Okay, now let's go to the last sentence. Okay, are you ready? Okay, 日曜日。どこへ行きましたか? This is a past tense and question sentence. 日曜日、どこへ行きましたか? Where did you go on Sunday? Where did you go on Sunday? 日曜日、どこへ行きましたか?Okay, you can say also 日曜日に、に。I told you に is the direction, but に is also used time. 日曜日に、月曜日に、火曜日に。Okay. 日曜日にどこへ行きましたか?うん。Yes. うん?なんだって?面白いやだし、てももさん、てそのさま、こんばんは。たまもさん、たくさん、こんばんは。ぐる、yes。ぐる。ラビ、what is ぐる?ぐるさんでいたっけ?ぐる?Guru, yes. Tell me, what is Guru?
トモさん、ハトさんこんばんは。サンディさん、日曜日どこへ行きましたか？ Yes, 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 that's right. ヨシアさん、タバコさん、Good evening. アビさん、Where did you go on Sunday? Yes, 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 that's right. カツオさん、日曜日は、ああ、そうね、はでもいいね。明日です。え？あ、そう。Yes, yes, that's good, ツッコミ。カツオさんね。カツオさんです。日曜日は明日です。Tomorrow is Sunday. Tomorrow is Sunday. 日曜日は明日です。Or 明日は日曜日です。カツオ said so. Thank you. Thank you very much. たまもさん、かゆさんさん、こんばんは。たみさん、日曜日に。Yes. Yes. That's right. あ、くるみさんいらっしゃい。こんばんは。今戻ってきました。おー、ファミレスで、隅で人に見られるのは、お疲れ様です。くりちゃん、difficult。くりちゃん、やっぱりあれやな、個人教授しようか。家庭教師しようか。りょうさんもね、そんなこと言ってたんだよね。だから、りょうさんと、くにちゃんに、ぜひとも、シンプルな英語でいいから、書いてほしい。なので、くにちゃんも、プライベートレッスンしようか。うん、頑張ろうちょっとずつやっていこう。ね。カツさん、クロちゃん、こんばんは。カツさん、クロラブさん、こんばんは。ナビ、I read half of the name in カタカナ。あ、グル。カタカナ、グル。カタカナ、ギワ。あ、オンいらない。オンいらないんですよ。Last Sunday でいいですね。オンは、普通に月曜日とか日曜日とか、普通に言うときだけ音使ってね。this とか that とかっていう指示代名詞っていうんですか。これが入るときは音はいらないんですね。ブラさん、こんにちは。あー。おー。ラビさんが答えてる。わー、これはわかんねーなー。ラビすごい。ブラさんすげー。小坂さん、クラブさん、こんばんは。カツオさん、先週の日曜日はどこへ行きましたか？あ、先週とかね、これからするする。これからするからね、カツオさん。待っててね。クラブさん、小坂さん、こんばんは。アンサー、自分で答えてる。アンサー、どこへも行きませんでした。okay. 日曜日どこへ行きましたか ?The answer is、どこへも行きませんでした。どこへも行きませんでした。I didn't go anywhere. I didn't go anywhere. どこへも行きませんでした。ですね。ありがとう。クリちゃん、クロブさん、こんばんは。クリちゃんさん、クロブさん、クロブさん、クロブさん、ハトさん、こんばんは。はい、ラブ。はい、ありがとう。Thank you for greeting. OK。OK。This whiteboard. これ消していいですか? Can I erase lobby? Can I erase these sentences? どこへも行きませんでした。あ、そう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 。Yes, yes, lobby, that's right. Good, good, good. Perfect. くにちゃん、ガトさん、ケルシャンさん、こんばんは。This whiteboard. I'll tell you next 漢字。Next 漢字。Love you, okay? Can I erase? Oh, okay. Okay, I will.